nthawi ino tikupatsireni zomwe mtsogoleri woyamba kwa dziko lino malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu. Apatu padali pa 12 April mchaka cha 1967. Tsopano imvani zomwe mtsogoleri woyambayu adalankhula. Today I'm here at Kasungu. I stand here not so much because I'm going to speak, but just to see you, so that you can see your Kamuzu too. However, if there is anything I can say this afternoon, is to thank you, as I thank your friends yesterday, and brothers, sisters, and Jesse, and Nkhotakota, Madesi, Mponera, Dowa, Nkhoma, Bunda, Kumsinja, Kwatu Kwakale Kuja. This afternoon, I've enjoyed everything you have done. Singing, dancing. But as I told Chief Mwase, the missionaries spoiled you. Some of the songs you have forgotten. So I had to come down to try to remind you a little bit. That was how they were singing when I was a child. Then again, when you are singing indeed, someone tried to sing another one. In the yeah tat mwana makala we ndiko vala mazira nkunda
Yes. Mzanti. Mzanti uyaba. Kumbweza. Akumbweza. Akatondo. When you hear those newspaper men in Salisbury. Remember when I came in 1958? Unique. Oh, American in Negro. West. Kasungu. Yes. I'm not a chair of Kasungu. So you see how happy I am. Very, very happy indeed. I told Mr. Coffee Peeling Nkota Kota that over there in Nkota Kota, you have forgotten the real Vinyao, which you've got Church Nasara. And I told Katondo there, and over there you have even forgotten Vinyao because they're a mission. Now that's not Katondo, but now so much of my Vinyao, you have mission, I'm very buffoon. But yes, a little mission here. Anyway, I want you to know that I'm very, very, very happy indeed to be here this afternoon. And as I told you the other day when I came, it is the same all over the country. Saturday, 2 weeks ago, I was in Fort Johnson. Line the road I took. Came to the meeting when I was launching the Chonse Maple. Then on Monday, 2 weeks ago, I went to lunch. Again, thousands. Sure, it was the same on Wednesday. And when I was coming to Lilongwe, I was late by 4 or 5 hours. Because of the Zomba itself, Kasube, Ncheu, Deza, then Lilongwe. I stopped 9 times in Ncheu alone. Why? Crowds of people. Actually, Zulu itself, Chief Gomani's own gate. There were thousands of people. They danced ngoma. So now, I am very, very happy indeed to see so many of you this afternoon. Happy. Your faces bright with joy and happiness. As I told your friends, brothers, sisters, Kota, as well as Doa, that one thing makes me feel very, very, very happy now. I'm proud. Because when I came 1958, I had only one story to tell you. One song to sing to you. I had come to do 2 things. To break their stupid federation and to give you your own government. That was my story. That was my song. From Karonga to Nsanji. Kota to Mchinji. You know how the story went. I was arrested. Many of you with me. But the people behind did not give in. I did not give in. Bridges were falling. Bridges, houses were falling. Even chairs in Zomba were growing
Chiswe. Ndakhala sejise kuzomba chidaje mipando yose kuti. Yes. Chise choma chidaje la msala. Minga. Chidaje minga. Phone. So, I had to be brought back. Mpaka ine nichadani fruit. Negotiation in London. Ndakachita msonkhano kuingala. New constitution. Kulandilula muliro tsapano. Election. Remember here, Mrs. Lessiter, Mrs. Lessiter. Kumbukira kuno kudali Mrs. Nesra jarafunikira no chisamu. Chima, Makama and all that. Wasa jina Chima, Magamu. But we won. We entered the government. 2 years later, 1963. Full self-government internally. Then 64 independence. 1964 independence. 66 republic. 1966 republic. Federation broken up. No longer Welenski sold. No longer Armitage or anyone else in Zomba. Instead, in Zomba, Kamuzu, Manjamo. Akumbweza. Amson. Amwalo. Jiwambo. Anyasulu. Alikibanda. Kumtumanji. Chivanda. Yoboma piyo. Malimidwe. Anyone goes to prison for Malimidwe now because you didn't plant your maize in ridges? Kwadi masikwana alipo muntu amamanga ufita kukaidi so ila chimanga sana byari mu mzera alipo aba. Up. South, Tangata. Kumwera uku kudali Tangata. All that finish. So sigeza Tangata zidata. As a result, you, my people, from Kalonga to Sanji, happy. This makes me feel very, very happy and proud because what I said I had come back to do has been done in my own lifetime. mukumvera programu yati saiwale kuchokera kuno ku MBC Radio 1 ndipo tikukupatsirani zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu pa 12 April mchaka cha 1967. Did you ever think that you would have an African government in Rome? No, bwana mkubwa wa mzungu. No, DC wa mzungu Kasungu. No, everything mzungu as the old days at Kasungu or Mzimba anyway. Did you ever think of that? That is why I feel happy and proud. Why have we been able to do this? All this? Because you listen to me. When I said
We must be united. We must be loyal. We must be obedient. We must be disciplined. Between us, among us, there must be no chewat, no ngoni, no yao, no tumbuka, no lomwe, no sena, no tonga, no nyakusa. We must be just Malawian. That is why we succeeded. Nothing makes me so happy. But no matter where I am. Sanje, Wawa, Blanta, Zomba, Kujirazu, Kasupe, Fort Johnston, Njeo, Dead, Zilong, Kumchinji, Kudoa, Salima, Nkota, Kunshisi, Mzimba, Kalonga, Kunkata Bay. No matter where I am, I am at home. You know, in the old days, we, the chairs of Kasungu, and the Ngoni, we fought against each other. They, the Ngoni against us, we against them. But today, we are all Malawi. Even before, we became friends long before. Today, I am just as at home in Mzimba as I am here. When I leave here tomorrow going to Mzimba, there will be thousands of people along the road. They will be dancing ngoma for me. All along. Right up to Mzimba. From there, when I go to Mzuzu on Tuesday, it will be with them. Men and women. When I'm in Karonga, it's the same. Everywhere. This is what makes me happy. Very, very happy. But I must repeat what I have always told you. Not only you here at Kasungu, but all my people throughout the whole country, that self-government or independent or even republic does not mean laughing. No, it means hard work. The British people have been independent for almost 1,000 years now. Since 1066. But they work hard. They are not laughing. So too the Germans. So too the French. The Americans have been independent for 200 years now. But they're not laughing. They work hard. Men and women, young and old, in the mines, in the factories, shops, even in the seas. They work very, very hard. The Japanese people in Asia, they have never been conquered by anyone. Not one. They've been independent for hundreds and hundreds of years. But they're not laughing. They work very, very hard. Men and women, boys and girls, in the field, in the factory, shops, everywhere. As a result, they are very, very rich. So too we in Malawi must do the same. We must work hard. People will tell you that Malawi is poor. Malawi is not poor. We have very, very rich soil here. The country is poor because we have not developed it. Look how much land there. Rich.
Chankuzikhalira. Nobody there. Palibe munthu alulimapo paja. In Japan, Tunda ku Japan. Taiwan, Ku Taiwan. not a piece of land is left idle. Kadziko khalekana namana makomwe sungakaone kopanda kanthu. Gardens everywhere. Minda ili posepose. Everywhere. Posepose. Not a piece of land is lying idle. Sukapeza nkana namana makomwe kadziko As kopanda. a result, Zotsatira zake. people are very rich. Vanthu wolemera kwa basi. So we must do the same here. Tsono ife kuno tichite chimodzimodzi. mwamva zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu pa 12 April mchaka cha 1967. ndiyetu metateremu tafika pa mtsiriziro pa programu yathu yalero ya Tisaiwale. ndiye nchikhulupiriro kuti programu imeneyi mwasangalala nayo kwambiri. bwanji tizakumanenso mpulogalamu yotsatira. ndimakupatsirani ndine John Banda. mverani bwino mapulogalamu otsatirawa pano pa MBC Radio 1 zikomo. monga tinanenera tsopanotu tikupatsirani gawo lachiwiri la zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda adalankhula pa msonkhano omwe adachititsa pa 28 Novemba mchaka cha 1967 m'boma la Dowa. Chief Chiwere, Mafumu a Chiwere. Chief Mwase. Mafumu a Mwase. No one gives them trouble now. Palibenso munthu amakavutavuta tsopano. This is what I meant Zimenezi zondana nthawi when I say I had come back home mene ndali nabwera kuno kumudzi. to break their stupid federation Uphwanya chitaganya chawo and to give you your own government. ndipo kupatsani inu boma lanu m'manjamo. This is your own government now. Tsopano boma lilipoli ndani inu. This is why Chief Chiwere, Nkono mfumu wa Chiwere. Chief Msakambewa, Mfumu wa Msakambewa. not Msakambewa, Osati mbewa. Yayi koma mbewa. Sion, Simbewa nani? Inde, tikachere madiwa mbewa. Mende, mwizi wa mendo yuko. Yes, Tero. your own government now. Pano boma lanu inu. Chiefs are chiefs, Mafumu lero. not office boy to the district commissioners. Osakhala ngati kaboyika DC. No one is telling chiefs, do this, do that. No. Palibenso munthu wina avutavuta mafumu khamani chita ichi. And this is what I wanted. Zimene zija nzomafuna ine. But not only that, Koma sizokhazo. no one goes to your garden in January and uproot your maize. Palibenso munthu apita m'minda mwanu mwezi wa January nakakuzulirani mmera. No one sends you to prison if you don't plant maize in ridges. Palibenso wina akutumizani kukaidi mkapanza kuchita chimanga m'mizere. You plant maize in ridges. Mchera pamanga nyawange You m'mizere. listen to agricultural officers. Kajoka pita omalimidye mwamvere bwinobwino. Because Chifukanichi. no one gives you trouble about it. Palibe munthu akuvutavutani. No one sends the police Palibe wina akutumizani polisi. or the chief's messenger Kapena mamisinja la mfumu. to arrest you Kuti akakugwireni. for not planting maize in ridges. Kuti muchupsira chimanga m'mizere. You yourself Inu mokha have learned mwaphunzira the importance ukoma kwake of planting maize in ridges, kopshalira chimanga m'mizere. because my government Popeza kuti boma langa is your own government. lanu inu. Your own. Boma lanu. Your own. Boma lanu manjamo. For all this, Chifukwa cha zonse I am happy.
nikondera kwambiri ine because chifukwa kwenkulu I had nothing when I came here. ine ndalibe kanthu No soldiers, ndalibe asilikali no guns, ndalibe mfuti no airplane. ndalibe ndege Welensky and Armitage had all this, zonsezi zidali kowerensike but mkwamiteji I had you. koma ine chida changa mdali The only thing I had was you. ine chida changa ndali nacho ine ndinu anthu These people. inu anthu mmanjamo. That was why I told you chifukwa chake ndakuwuzani that if we are to succeed kuti ife tikati tipambane to break the federation pophwanya chitaganya ichi and to get self-government, nulandira ufulu we had to be united. tigwirizane No chewa, pasakhala sokumbana no mchewa ngoni, kuti uyu ni mngoni no tonga, kuti uyu ni mtonga no yao, uyu ni myawo no long, uyu ni mlomwe just Malawi. koma tekukhala wa Malawi mmanjamo. Because of that, chifukwa cha icho we are where we are now. onanya patakufika pano Federation is broken up chitaganya ndaphwanya and ino we are independent. ufulu nuzalandirawo. But koma I want to repeat here what I've told your friends everywhere. mfuna ubwereza pano izinakaniuza nzanu kwinaku. Though we defeated Welensky and his federation, ngakhale dagonjetsa werensike nchitaganya chake, though we defeated Armitage and his colonial government, ngakhale dagonjetsa Armitage mboma lakati utsamunda, we still have other enemies to fight. tina adani wena wotilimbane nawo: Poverty, umphawi, ignorance, umbuli, and disease. matenda. To fight these three enemies, kuti timbane na adani atatu yawa we need unity, tifune kuti tigwirizane, loyalty, tikhale wodzipereka, obedience, tikhale womvera, and discipline. kuti tikhale wotsala Just mwambo. as we needed these when we were fighting the federation, or Welensky and the federation. monga mudazifunira izi nthawi ija timalimbana nawo werensike pophwanya chitaganya chake. You remember when I came here, 1958, 1960, and even 1961, because I was here in 1961. inu mkumbukira amene ndabwera kuno 1958, 1960 ndipo 1961. I said this, ndati that self-government does not mean loafing. ndati ufulu sutanthauza kuti ife tikhalepo ulova, Does not mean that money will rain on our heads like manna from heaven. ndanena kuti sitanthauza kuti ndalama tizikachitupukusa mu mtengo ngati masuku. No, it yayi means hard work. funa kuti ife tigwire ntchito ndi mphamvu, Hard work with a hoe. tigwire ntchito ndi mphamvu ni khasu, Hard work with an axe. kugwira ntchito ndi mphamvu ni nkhwangwa. That's what I told you. izo ndakuwuzani ine. Don't you remember that? simkumbukira zimene zija? Right. Well, I'm repeating that now. ine ndikubwerezanso lero zimenezo. I am happy nakondwera that kwambiri most of you kuti vambiri va inu have listened to me the past few years. mwanimvera ine zaka zapita apazi. Look over you now. tadzipenye muli lini umu tsapano. When I came here for the first time in 1958, ntangubwera kwayamba kuno ina 1958, very few kati pang'onong'ono of our people vanthu vathu were as well dressed as they are now. wamavala moti amolozeka ngati mwachitiri mwavalira But limu. now, koma tsapano look. mwatsotsola kasi. Look. simfambasambama khala bwino Look. koma. Men, clean clothes, shirts, jackets. Women, to my dress one and anthu amuna uvala bwinobwino nthu bachi jedete thalauzi anthu akati ndi tsotsola kasi. Why? chifukwa chake nchani? Because you plant more maize, chifukwa chito mchala chimanga pamcha mbiri more groundnuts, mtenza so mbiri more tobacco, chifukwa cha so mbiri cotton. thonjeso. From these, kuchokera mzimenezi you get money. mpezamo ndalama. Money, ndalama zanu zi you buy nice dresses like that. mkulako madiresa bwinobwino ngati ali apa. But koma I'm not satisfied. ine sinkhutirabe ayi. I am not complacent. sinkuti nyankuti pamwe patafika I pamwepo. still want some more improvement. mfuna kuti apa mbyolere pamenepa. If this year kati chaka chino you have only one dress as a woman there, uli mdiresi limodzi makhale wa mayi apo Bumba ya Kamuzu ilo here. mbumbake muli One dress. diresi muli nalo limodzi chaka chino. Next year, chaka cha I mawa want her to have two, mfuna kuti ikhale madiresi awiri three, kapena atatu four, kapena anayi even five. ndakhala asanu ikwanyire That's mmanja what I amanthu want. akazi.
mukumvera program ya Tisaiwale kuchokera kuno ku Radio 1 ndipo tikukupatsirani gawo lachiwiri la zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda adalankhula pa msonkhano omwe adachititsa pa 28 Novemba mchaka cha 1967 kudowa. Now in Africa, you can't talk about African unity to me when there is no unity between Malawi and Tanzania. As long as Tanzania keeps Chume, Chirwa, Chisiza, Bwanausi, Chokan, and trains Malawian on Tanzanian soil against Malawi, do not talk about African unity to me. Ngati Tanzania akusunga bea jada tawaje Chiume, Chokani, Chisiza, Bwanausi, Chirwa ndiye nonse aja. Do not talk about Afro-Asian solidarity to me. Kumapitiza nsomatumiza weno kwaze mbetso kapwinsa za nkhondo kumayiko ena. Let there be solidarity between Malawi and Tanzania before you can preach to me Afro-Asian solidarity. I said that there, and I repeat it here, about Afro-Asian summit in Algiers. All right, what is it going to be? What is it going to be? A sensible discussion, a forum for discussion, sensible things, or just a propaganda forum for somebody. In June, China sent 200 delegates. Why? Why should one country have 200 delegates at a conference like that? To control the conference by committee. Well, if that is going to be the case in November, China making Algeria conference as propaganda platform for China. I do not want to play any part in that. If it's going to be just a Chinese propaganda orchestra, then I have no intention of going there. Because let me repeat what I said in Tananarive. I said there that I have no intention of going to Algeria or anywhere else to play a second fiddle, third fiddle, or even a first one in a Chinese orchestra. Chinese propaganda orchestra. I have no intention of playing a first or second fiddle in a Chinese propaganda of hate. Not only that, I have no intention of going there and becoming a part of the audience for the Chinese propaganda
orchestra of wandale hate. wandale za China zimene afuna ukachita kumenekozo. China and others always talk about imperialism. Achina atu ndi anzawo nthawi zonse amakamba za utsamunda. They always talk about imperialism when they think of the West. Akamakamba na machwa dzina la utsamunda amaganiza za But kumadzulo. what about the East? Nanga kodi kucha kummawa kuli bwanji? To me, Kwa ine Afro-Asian solidarity mgwirizano wa Africa ndi Asia must not mean hatred of any part of the world. usakhale cholinga chodana ndi dziko mbali iliyonse ya dziko It lapansi is lino. true Nzoona that in the 19th century, kuti kalekale zaka zambirimbiri zapitazi imperialism came to Africa from Europe. utsamunda udabwera kwathu kuno kwa Africa The uchokera ku British, Europe, the British, Angerezi, the French, Afaransa, the German, ndi the Agermani, Portuguese and others. ndi Aputikizi ndi anzawo. But let me tell you, Koma tema nitakuwuzani, there was imperialism long before that. utsamunda unalipobe isanafike nthawi imeneyi. Zanzibar, Ku Zanzibar uko, Mombasa, ndi ku Mombasa, Mozambique, the island of Mozambique. ngakhalenso ku Mozambique, kachisumbukaja ka Mozambique. The European found imperialism there. Azungu akulaya pobwera zapeza utsamunda It ulipo was mmeneyo. not a British imperialism. Utsamunda wache sunali It wa was Angerezi, not French imperialism. kapena wa Faransa, It was not German imperialism. kapena wa Germany, It was not American imperialism. kapena wa America. Because America did not exist then. Chifukwa America nkuti kulibe nthawi imeneyi. But it was imperialism from Asia. Koma utsamunda wacho unali ochokera ku Asia uko. Let me repeat what I said at Tananarive again Mbwereze izo ndanena ku Tananarive this morning, mmawa lero pochoka press conference. pa nthawi imene mmakamba ndi anthu I ankhani. said Ndanena kuti in the Middle Ages, kalekalero there was imperialism. utsamunda unalipo. There was first a man called Genghis Khan. Panali munthu wina dzina ake Genghis Khan He conquered the whole of Asia. amene anagonjetsa dziko lonse la Asia. Later on, there was another man called Kublai Khan. Pambuyo pauyo nkubweranso wina dzina lake Kublai Khan. He conquered not only the whole of Asia, Iye adagonjetsa osati Asia but yekha part ya, of Europe, koma nkhale mbali ine ya dziko la Russia. Europe, ndi ku Russia, Turkey, ndi ku Turkey, the whole of the Balkans, ndi mbali zina za kumeneko, Poland, ndi ku Poland, Romania, ndi ku Romania, and even Hungary. ndiponso nkhale ku Hungary anakafikako. It was the empire of Kublai Khan, Tsono limene linali ngati boma lache controlling Kublai Khan, Korea in the east, kuchokera ku Korea kummawa right up to Poland in Europe. mpaka ku Poland ku Ulaya uko. And Kublai Khan Ndipo Kublai Khan yu was not English. sindi kuti anali He Ngerezi, was not Scots. kapena He Msikochi, was not a Frenchman. kapena Mfaransa, He was not a German. kapena He Mjeremani, was not American. kapena America. Because I repeat, America did not exist now. Chifukwa mbwerezenso Then- pa nthawi imeneyo nkuti America kulibe. He was where we hear now people talking about friendship with Africa. Iyeyo anali kumene kuja kumene tsono tikumva anthu akunena za kuti ubwenzi wa Africa uno. How do I know Kwa izo nsezi nkudziwa bwanji that someone over there now in Peking kuti pali munthu wina ku Peking uko is thinking about reviving, reconstructing, resuscitating the old empire of Genghis Khan and the old empire of Kublai Khan? How do I know? akuganiza kuti ayambenso adzutsenso ufumu ija How do I adausiya know? Kublai Khan. Kodi ine ndikudziwa bwanji? How do I know? Ndikudziwa bwanji? People in Peking say they are coming here to help Africans fight imperialism in Mozambique, Rhodesia, South Africa, Angola. Anthu Peking kwaonera kuti abwera kuno kwa Africa udzathandiza umenya utsamunda ku Mozambique, ku Rhodesia, ku South Africa, ku Angola. But right next door there is Hong Kong, Koma konko konunkhana mfuno occupied by the British. kuli dziko meneko kumene Angerezi Next alipo, door there is Macau, ndiponso kuli dzina lina Macau, occupied by the Portuguese. Aportuguese ali kumeneko. Do you mean to say that those people in Peking love the African in Rhodesia, Mozambique, and Angola, and South Africa better than they love their own fellow Chinese in Hong Kong? Kodi nkutheka kuti iwowa Chinawa asakonde anzawo abale awo enieni ku Peking konko koma adzakonde ife ku Africa kuno nasi abale awo nkutheka zimenezi? Do they love the African more than they love their own fellow Chinese in Macau? Kodi akonde ife kuno ma-Africa nkuposa mmene angakondera azibale awo enieni? Why don't they chase away the British in Hong Kong? Bwanji osamba achotsa Angerezi ku Why Hong Kong? don't they chase away the Portuguese in Macau? Bwanji osamba aputitsa Aportuguese ku Macau? Well, these are the questions Izi nzifunso that have to be answered zoti ziyankhidwe to my satisfaction kuti ine kuyankha kwacheko ndikukhutire before I can believe ndisanayambe kukhulupirira that anyone in Peking, kuti aliyense kawa wa ku Peking when he says friendship with the African, brotherhood with African,
pachabwebweta kuti iya chibwenzi ndi Africans chibali cheni ndi Africans. It means it. Kuti akunena zeni. How do you know it's just a trap? Just a trap. Msamba. Usakala msamba diwa. Diwa. Mkuliziwa diwa ini. Kamsamba mkaziwa kamsamba kochera mbarami kamsamba tu. Yes. That is how my mind is working. Well, I do not want to detain you long. All I want you to know that I'm back. And I was received with great honor there. Don't let Chume deceive you. We are not isolated. No. People respect us. In fact, they love us. In fact, they love us. Thank you very much. Thank you very much. Ministers, Your Excellencies, ladies and gentlemen, once again, I want to thank you all very, very much for coming here to give me a welcome this afternoon. You saw me off when I was going away on Monday. I told you not to worry, that everything will be all right when I go to the other side. And everything was all right. There are many, many things that I could tell you about Madagascar. But it's not easy for me to do so. Those of you who are near some of the men who went with me, you'll hear the whole story from some of them. And Mr. Mlanga, our journalist, will tell you in his own way. All I can say is this, that we were received with great honor there. Great honor. There were thousands and thousands and thousands of people. Airport, all the streets, flags everywhere. Malawi flag everywhere. And the people there are very much like ourselves. True, there are many, many people from Asia. Malaysian origin, Indonesian origin, Polynesia. But there are many, many people who are African origin. Too, they are mixed up now. But you can still see African faces there. And when they saw us, they said, "Oh, is that Dr. Banda? He looks like a Malagasy. He comes from here." No difference, he's just like us. But not only that, they have tribes there too. They have 18 tribes there, just like us. And they have a monument, a great high statue, where Malawi flag, Malagasy flag were flying side by side yesterday. And that statue is in honor of all the 18 tribes in Madagascar. But not only that, dances, almost the same. Drums, expression of the hands and body when they are dancing, the same. The same, just the same. The same like you. But that is not all. You know,
We call a cow or cattle ng'ombe here. Inu mudziwa kuti kuno kwathu kuno ng'ombe timaicha ng'ombe. There aombe, mombe. Isn't that the same thing? Uko wakuti achire ng'ombe ukwabati aombe kapena mombe. Kodi nanga siri kufanana kalankhulidwe. Fire. Tineneza moto. It's moto even there. Moto. Iwonso kwakuti moto. Moto. Moto there. Many other words. Ndipo mawambiri mbiri nsamete kufanana. So that I was perfectly at home there. Kotero kuti mena luko nalibo dzunguya ya nikampezo ndili kwathunso. Of course we were talking politics. Zona ati timakamba zandale. And we did talk politics. Ndipo zandale zotakambadi. I told the people there. Anthu auko ndawuza. That is no use. Kuti sikwabwino. Anybody. Kuti aliyense. Telling me. Kuti azinduza ine. Cooperation or working together between the Africans and the Asians. Kuti kati dzigwire limodzi mogwirizana pakati pa ifa ku Africa ndi auko ku Asia. When there is no brotherhood between the Asians themselves. Pamene kwa Asia kokhako kulibenso kugwirizana mkumvana. No brotherhood between the Africans themselves. Kunonso kwa Africa kwathu kuno kulibenso kugwirizana pakati pa ifa. So before we can talk about Afro-Asian solidarity. Choncho tisanaganizire zokamba zakuti Africa ndi Asia agwirizane. Let there be solidarity in Asia. Tione kaye ku Asia kukhale kogwirizana kaye. Let there be solidarity in Africa. Momwemonso ku Africa kuno tione kuti nkogwirizana. There is no solidarity in Asia now. Ku Asia pamene nina pano kulibe kugwirizana. India and Pakistan are fighting. Ma India ndi ma Pakistan akumenyana. But what is India? Kwani ngati kati India? What is Pakistan? Kapena Pakistan. Is there any difference in blood, color and flesh between the Pakistani and the Hindus? Kwadi pali kusiyana kwa makhalidwe kapena chikopa magazi kapena minofu yawo pakati pa India ndi Pakistan. No, they are the same people. Anthu aja ndi amodzi. People who call themselves Pakistanis awaja kuti cha Pakistan aja are Indian by blood and flesh. Ndi amwenyeso nawo nkabadudwe kawo. People who call themselves Hindu ajanso kuti cha Mahindu are Indian by blood and flesh. Nawonso ndi amwenye chibadwa chawo. The only thing that separates them chimene chikanga chikuagawanitsana is religion. Nzipembedzo. Those who call themselves Pakistanis amene akudzicho ndi mapakistani awa are Muslims. Ndi achiislamu. Those who call themselves Indians awakudzicho ndi ma Indian are Hindu by religion. Ndi achihindu chipembedzo chawo. As long as that sort of thing takes place in Asia, ndipo ngati chinthu chotere sichichoka ku Asia. Don't talk about Afro-Asian solidarity. Wina asatinso abwebweteza kuti Africa ndi Asia. China is invading India. China pamene pano akuaputa India. Malaysia, Indonesia is threatening Malaysia. Indonesia nawonso akuopseza Malaysia. Where is Asian solidarity there? Nanga kugwirizana kwa ku Asia kuli kuti pamene apo. I do not call them farmers. Ine amene wasindenena kuti ndi mafamala They are not professional farmers. Amene wasimafamala monga amene They timadziwira. are villagers. Awa ndi anthu akumidzi. Vanthu vakumuji. And it is vanthu vakumudzi or vanthu vakumuji who have money. Ndi anthu akumidzi amene ali ndalama zokwanira. Yes. Vanthu vakumidzi ku Kasungu vakuti vanthu vakumidzi. Chichewa cha ku Kasungu mwajalita njatu mwajalita. Yes, you hear that kind of chichewa at Kasungu. Mudziwe kuti chichewa cha ku Kasungu chimayenda motere. Mwajalita zatu. Kumuchikwana nkuti. Ndime namalankhulira nzanu ku Kasungu. Now you know Chikasungu now, don't you? Ndati mdziwe ndithu pang'ono mene timalankhulira ku Kasungu. This country then called Nyasaland dziko lino limene masiku amenewo limatchedwa Nyasaland was described as one of the poorest countries. The people were poor. The whole country was poor, they said.
aliyense amaliganizira kuti dziko la umphawi kwambiri. Dziko lonse lino kunali umphawi wa mnanu. And it was poor. Nzoona adi umphawi unalipo. But as I've said so many times that I argued that the country was not literally poor, but it had been neglected by those who were ruling it. Koma ine ndimanena kawiri kuti kuyambira masiku amene undimatsutsa kuti kuno sikunali dziko la umphawi, koma kuti amene amalamulira kapena kuyendetsa ulamulo wa dziko lino amalilekerera. I admitted that the country had no mineral, no gold, no copper, no kind of mineral at all. Navomera ndithu ngakhale masiku amenewo kuti ndezoona ku dziko kuno kulibe migodi kapena zitsime za mafuta. But money does not mean mine, copper or silver. Koma ndimanenanso machuchuchu kuti chumatu kapena kuti ndalama si migodi yokha iyayi. Money is the soil, ntaka. Ndimanena poyera ndithu moonanso mtima kuti chuma chili mthaka. So I appeal to you, my people, in the north, in the south, in the center. Ndechina kunamizani yayi nakupemphani inu anthu anga kumpoto pakati ndi kuno kumwera. To work hard in the field and anywhere else where you are working. Kuti limbikirani ntchito makamaka m'minda ngakhalenso kwina kulikonse kumene mmagwira ntchito. And you, my people, ndiye inu anthu anga, in the north, kumpoto, in the south, pakati, in the center, ndi kuno kumwera. Listen to your Kamuzu. Munandimvetsetsa ine Kamuzu wanu. You began to work very, very, very hard. Munayamba kugwira ntchito ija molimbikira. In the fields, kuminda, and elsewhere. Ngakhale kulikonse kumene mmagwira ntchito. As a result of your hard work in the field and elsewhere, zotsatira zake pa ntchito zimene mmagwira molimbikira izi, this country dziko lino is no longer poor. Sila umphawenso eyayi. No one calls Malawi the poorest country in Africa any longer. Palibe munthu wa maganizo ake mwachilungamo amene anganene kuti kuno ku Malawi ndi dziko lotsalira pambuyo kwenikweni umphawi muno mu Africa. Palibe wina aliyense angaganize zimenezi. Because the country is prosperous. Chifukwa dziko lino pa nkhani ya chuma iyi lili pabwino. Though it has no minerals of any kind. Ngakhale tilibe migodi ina iliyonse. I repeat what I've said elsewhere. Ndibwerezenso nkhani imene ndimakamba madera ena. Those people who were governing this country in the old colonial days, kuti anthu amene amalamulira dziko lino masiku aja yatsamunda, as governor, monga ngati bwana mkubwa, chief secretary, mlembi wamkulu wa boma, financial secretary, amene amayang'anira ndalama, provincial commissioner, amene amayang'anira mzigawo za dziko lino, district commissioner, ngakhale DC amene, when they get a chance to come back here now, akapeza mpata wodzayendanso kuno ku Malawi masiku ano, amazed, amadabwa kwambiri, literally amazed, kuzizwa kwa basi, at the way the country has developed. akaona dziko lino mene latukukira. I've mentioned Sir Green Jones and Henry Phillips more than once. Ndima kutchulirani inu kawiri Sir Green Jones komanso Sir Henry Phillips. Sir Henry John came here as chief secretary, but he was made governor here. Sir Green Jones pobwerabwera kuno anayamba kukhala mlembi wamkulu koma anakwezedwa pamwamba nkukhala governor. Henry Phillips was a district commissioner at Karonga at first, but was transferred to Zomba as chief secretary. Sir Henry Phillips poyamba anali DC ku Karonga koma anakwezedwa pamwamba nkudzakhala mlembi wamkulu ku Zomba. They have been here. Abwera kuno kangapo. About 2-3 years ago they were here. Monga zaka ziwiri kapena zitatu zapita. One after the other. Anatsatizana kubwera kwake. They say, oh, this is not the same country. Kudabwa kuti ino si Malawi yomwe ija iyayi. So highly developed and so much prosperous. Chitukuko chake osakhulupiriranso ndiponso kukwera kwake ngati sikunyansala ndikonkulo. How is this? How have you done it? How have you changed? Inu bwana tatiuzani kuti zonsezi mukuzitha bwanji. So I say to them,
appeal to my people to work hard everywhere, in the field and elsewhere. Ine ndimauza kuti nzosavuta atuya ine ndimangu wapempha anthu anga kuti gwira ntchito kwambiri molimbika mminda. And the people have listened to their Kamuzu when he has appealed to them for hard work. Ndiye mwa iwo anthu anga amamvetsetsa kwambiri ndikapempha kuti gwira ntchito molimbikira. They say, but you have done wonders. It's not the same country that we left. Iwo amavomereza ndithu kuti kumbukirani kupanga subscribe to our YouTube channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi isamakuphonyeni. Inyo mzikhala munthu oyambirira kumva kamene akuonera nkhani zimenezi.